Ningkan hi si aprang KGF chapter 2 nang ka release pen munir atum aning arlo ke do tip KGF chapter 3 bang komen tu si ke bang gimapu si 14 April arnia bang KGF 3 a teaser ang klang elo ente konadlo jong hileri dam stamen yang tum ke taglong le Hombele films atum 2 minute 5 second a video ke release along 1 year of KGF 2 pusi atham nilalong ketok Nekema thabang ke KGF chapter 2 ningkan isi ke plan a revision a video bon pu. Sita kali. Nang tum lapuson ke mat hapen le bangso video lang le det pulutang te you had done a big mistake. La bangso 2 minutes 5 second a video long ke chenga ko bang ke chapter 1 la pen chapter 2 long posi revision ang kipi. La pen la chapter hini long pen main clip ansi ke peklang. Bon sita min li bangso a video long bang isi theglong lo. Ladakh ke toko bangke where was Rocky from 1978 to 1981 labang so ningkan ke nang ning do lang bo lalu la so ningkan si KGF chapter 2 long bangke skip that lo lapen nang phan nang pamatha toyer lo pia pot skip that lo ante Bangso video last along chapter 2 along credit sena pochita me paklang pon. Hula so penang kodo thulo that promise will kept. Was the promise kept? Opia promise alam si kipula. Lapen last along bang chapter 3 a hin sita me hala 3 upon focus pa me penang paklang. Lasi KGF chapter 3 sita me ituma phan kachi tongji upon der delo. But what was the promise? Teaser along a teng pen nekamat habang ke mother promise. Apa aphan promise kachipi share do anta alang kengri one lap popu. Sita chapter 2 along si Rocky ang ton a share pen langjang choklo. Sita la pendet kopila. Hulan ningkan ke thong bong Rocky ko PPC claim abang ke na paklang clay. Chapter 2 along last credit senom pa hitum chini dam pamilo la ningkan ke thom bong bang ke Rocky long grenal cap so se at dead along bang sila on a crime ki claim dam lo hula long grenal cap a country ang bong pen ilong bang ke USA talo cheklion thom a frank pen si CIA file bang ramika sen long le alo hula bang so a file pen si ramika bang chini lo Rocky ko madmapu la pen kopie posi ki pathi nang ji akenang sodma la hehui alama bang si chapter 3 along bang ke nang paklang ta hailo I hope chapter 1 lapen chapter 2 ko an makache thang labang so chapter 3 bang ta la 500 se bache thang thuna. That's all for today.